Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Ruslino. Kaj ni ekfinis ega, ega misio, en kiu ni detruis, aŭ venkis kontraŭ la ĉefa fortikaĵo de la Elektroterulojn. Sed ni ne finis kun la milito. Do ni povas esplori There's no way the aliens could have anticipated this outcome. We've crippled their entire support network. Of course, this isn't the end. Ni atendos por ion interesan okazi, mi pensas. We have to find their remaining ships. Ĉu ni bezonas konstrui ĉambron? Finish what they started. Ne. Ni bezonas pli da potencon, do ĉi tio helpos kun tion. Ĉar ni bezonos krei novajn ĉambrojn iame, mi tute certas. Mi pensas, ke ni povas vendi aĵojn ankaŭ. Ĉi tion ni povas vendi. Kaj ĉi tiajn aĵojn. Oh, ni estas do riĉaj nun, Rutulino. Bonega. Mi ne volas vendi ĉi tion, ĝi estas eksterterula amuzaĵon. The latest contact turned out to be a dud. Okay. Probably just another drunk pilot who fell asleep on a long haul. Do ni povas aĉeti aĵojn, sed ĉu ni havas aĵojn interesajn por aĉeti? Ni havas kirasojn por ĉiu. Ni havas armilojn por ĉiu nun. Ni devas esplori la... Ĉu plasmo estas la vorto, Rutulino? Mi pensas. La plasma snajpfusilo. Ni bezonos tion. Sed mi pensas, ke nun ni nur bezonas atendi. Do ni atendos 3 tagojn. Do ili pagos nin multajn enspezojn. Ni eble devas fari tion. Kiom ili kostas? Multajn aĵojn ili kostas. Mi ne volas, ni atingos multajn enspezojn, sed ni bezonas ĉerpi eksterterulaj aĵoj, kiuj ni ne povas aĉeti. Do, mi ne volas fari tion. Inĝenierojn, ĉu ne? Ni premos la inĝenierojn post la vendo, sed... Ah, okay. Okej, kion faros tion? Ah, okej. Pli bona potenca generilo. Do, ni povas fari ĉi tion, aŭ ĉi tion, aŭ ion alian. Ah, ĉi tio estas rapida. Ni vere, vere bezonas ĉi tion. Ĉar niaj, jes, niaj ŝipoj ne sufiĉos. Eble ĉi tiu helpos kun tion. Do, ni esploru tion unue. Muzzle variation on a previously identified specimen. This is the heavy floater. Malpeza fluganto. As you can see, the aliens have made substantial improvements to the armor and weapons systems available, while removing some of its exposed vulnerabilities. An extremely dangerous combatant. Okej. Ni atendu. Do, ĉi tiu helpos iame. Ĉi tiaj eble helpos, sed eble ne. Ni povas krei robotojn, se ni volas, ĉi tiajn. Sed ili estas ne bona, ne tre bona. Ili ne povas atingi spertojn, do ili ne estas utilaj. Ili neniam supernivelos. We're certainly keeping the boys down in the foundry busy. I'll let them. Okej. Interesa. Ĉi tio povas ripari pli rapide, ne tre bona. Okej. Ni trovu ĉi tiajn unue. Kaj atendu pli. Kiel vi, Retulino? Bone, kaj vi? Bona. Excavation complete. Okej. Mi legis ete pri la Neun. Kio? Mi legis ete pri la Neun. Ah, bona! Ĉu vi legis, ke ni ĉiam forgesas ilin? Aŭ uzas ilin malprave, jes. Laŭ tiu retpaĝo, oni ne devas uzi ĝin post la vortoj al, ĉe, da, de, dum, el, ĝis, kun, laŭ, per, por, pro aŭ pri. Do, mi pensas, ke mi konis tion. Sed mi ankoraŭ uzas ĝin ofte. Ofte. Ni ofte eraras, tio vere. Tio estas la vero, mi devas diri. Ĉi tiaj helpos. Ni bezonas ilin ankaŭ. Sed ni atendu. Mi ankaŭ legis, iu plendis, ke ho, ho, la Neun, ili estas do malfacila en, ĉu ne? Contact detected. Iu diris, la Neun estas malfacilaj por tiuj, kiuj ne havas ĝin en la Bangs out. Nasklingvo. Tiel ni. Jes, sed por aliaj lernistoj, la No joy here. oj estas malfacilaj. Contact detected. Ah, interesa. Yeah. Tial ni bezonas pli bonajn Engaging bogey. ŝipojn, flugmaŝinojn, ĉar ni ne povas detrui la egaj ŝipoj. Disengaging. Okej. Aeroplanoj. Terura misio. Okej. Mi faru ĝin. Do vi devas ekipi ĉi tion. Kaj ĉio alia aspektas bona. Ah, ne, vi estas, vi povas helpi. Do, ekipu tion. Ete. Ĉio alia aspektas bona, mi pensas. Kaj nia bona teamo. Do faru ĝin. La ludo pensas, ke ĉi misio estas tre malfacila, do ni bezonas niajn plej bonajn soldatojn. La teruraj misioj estas tre malfacilaj. Kutime. Touching down. Ĉu vi certas, ke vi volas fari tion? Mi bezonas. Se mi ne faras ĝin, la lando malfamiĝos. German border. Oh, okay. We've gotten reports of alien activity taking place in a densely populated urban center. Estas la nomo? We should move to secure the area and minimize further civilian casualties. Yeah. Germanio, okej. Mi pravis. Ĉi ŝipo estas do ega por alporti nur ses homojn. Central, this is Big Sky. Confirm signal uplink. Strike team is in position near the terror site. Mi ŝatas tiun mapon, ĉar estas bona por niaj snajpantoj. Ne ekzistas egajn murojn. Your highest priority is to protect those civilians. Okej, unue, Zamenhof, la heroo. Movu. Eble ĉi tie. Ne, ĉi tie. Okej, neniu. Kio se vi movos ĉi tie, Miguel? Ankoraŭ neniu. Kio pri Fernando? Ah, Ursula. Kial vi estas en la malantaŭo? Vi estas malrapida. Okej, Fernando, movu ĉi tie. Okej, ni trovos nenion ĉi-foje, ĉi-vice. Do ni devas savi la urbanoj, kiuj loĝas ĉi tie, kaj la eksterteruloj volas mortigi ilin. Do ni devas esti rapida, ni ne povas preni multajn vicojn kaj fari nenion. Ĵetu vidgranadon, tio helpos. Ĉi tie. We've got eyes on the AO. Do, kion ni havas? Aspektas ke mutonoj kaj berserkoj kaj... Ah, mi forgesas la nomon de ĉi tiaj insektaj eksterteruloj. Ili estas timindaj. Ili kreas zombiojn. Oh. Potencajn zombiojn. Staru ĉi tie. Anton. Ho, ili teleportis. Ho, mi trovis. Okej. Okej. Multaj atakoj! Ah, malsukcesoj. Kaj la urbanoj fuĝas. Okej. Ĉu ni havas bonajn pafojn? Ne tre bonajn. Mi povas uzi raketon por detrui la aŭton. Ni uzu unu. Mi havas utilan vorton por vi, vi viro. Kio ĝi estas? Maltrafo. Maltrafo. Kaj kio ĝi signifas? Estas kiam oni klopodas frapi ion kaj oni malsukcesas. Do nun ĝi ne estus utila vorto. Mi mortigis urbanon. Vi viro! Mi ne rigardis ilin. Kaj kial? Li estis rekte apud la vidgranadon, kaj mi ne povis rigardi. Kio estas tio? Ĉu ili povas kaŝi en la aŭtoj? Ne. Ĉu vi certas? Jes. Okej. Okej, ĉi aŭto eble eksplodos baldaŭ, do singardu pri tion. Fernando, vi povas movi alkovron, sed mi preferus se Zamenhof movus tie. Ah, ni detruis unu. Ĝi aspektas, ke nur ekzistas tri. Do, tio estas bona. Oh, vi povas fari tion. Do, Terviro ne havas tre bonajn pafojn. Klopodu ĉi tiun, vi bezonas la spertojn. Bona. Kaj la Miguel, vi ne povas ataki? Li estas ĉi tie, kial vi ne povas ataki? Okej, kio ajn, kio ajn. Zamenhof eble povas detrui. Eble. Ni viro. Retulino. Ĉu vi volas aŭdi pri la vorto de la tago? Jes. La vorto de la tago estas protezo. Propezo? Ne, kio ĝi signifas? Protezo. Protezo? Kaj kio tio signifas? Protezo. Mi donos al vi ekzemplon. Do, se oni havas nur unu brakon, Okej. oni povas atingi duan brakon, sed la dua brako estas protezo. Interesa. Ŝi ne enhavas sango kaj osto. Ĝi estas eble metala. Kaj tio estas proteza brako. Aŭ oni povas havi protezan gambon, se oni bezonas ĝin. Okej. Interesa. Mi esperas, ke niaj soldatoj ne bezonos protezajn Se via scienco estas tro bona, verŝajne vi povas krei tre bonajn protezojn. Verŝajne. Aŭ se vi ne povas, la eksterteruloj certe povus. Koru al ĉi tiu loko, bonvolu. Okej. Kaj superrigardu. Jes, la eksterteruloj, certe. Ili kreas robotojn. Do, mi ne estas tro malfeliĉa, ĉar mi mortigis la urbanon, ĉar la aliaj eksterteruloj verŝajne mortigus pli min, se mi permesis ilin igi. Tio estas maliceta, mi pensas. Okej, do. Zamenhof, kuru al kovro. Neniu. Anton. Ni ne bezonas kovron ĉi-vice, ĉar ni ne trovis eksterterulojn. Sed ni bezonas rigardi, se venos. Tera viro, staru ĉi tie. Ete pli proksime. Kaj Miguel, mi ŝatas vian lokon nun. Ah, ne, ne estas bona loko, ĉar ĉi tiu aŭto blokos multe. Sed mi ne volas movi vin ĉi-vice. Do, rigardu. Kaj estas tempo por halti. Ĉu vi volas halti, Rotulino? Okej. Ni haltos ĉi tie. Dankon pro rigardado, spektaro, kaj ĝis renkonto. Adiaŭ. Adiaŭ.